dvbùlv́m rà íe. Shvngbe pàmvrà cúnshì lú nìe. Shvngbe v́maq lú nìe. Gvray kaq shvngbeí shvring lú nìe. Gvray kaq shvngbeí ngòngø̀m lú nìe. Yalòng nø gǿ rà mí lú nì we Gvray jejú íe. Gvray nø tiq gǿ svng gø mènà le nìò. Gvray shvmán jejú nø ang shvlele, ang gvtvptvp wedø jejú mvdv̀m jejú lú nì we yv́ng lúnshì rvt nø Gvray svng shvring shvgùnlv́m v̄le. Ení nø dèní mòngkà nøngmaq nònggùn lúnshìlv́m nø dvbùshv̀ngkà angké wa we mvshǿl kèní nònggùn lúnshìlv́m íe. Júrø dang nø mòngkà èzíshà we nøngmaqò pè Gvray svng jejú svng oqàe. Yakà rvcv́ng cèrì pàcè shaq nònggùn kv́nglv́m rvt nø pàcè v́mpà í we Gvray mòngkà gø̀nshaq mòngkà tiqdø mvngūshìlv́m rvtø̀ íe. Shànshér pvlacè Gvray svng í mòngkàrì cing rv̄l lúnlv́m, cv́n lúnlv́m, dvgø̀m lúnlv́m rvt nø nøngmaq svng nònggùn kùngà èzí daqshà, pvlacè zínøt shánøt rì gø shèmv́nà daqshà, Gvray mòngkà gø rv̀m vdòng taq ang rø wáshì nø mòngkà angshí zílv́m rvt nø gø Gvrayí dèbvng daqshàe wa nø Yesu pø̀n kèní vjú lú nìe. Amen. Dvbùshv̀ngkà angké wa we yalòng mvshǿl dèní nø shvngbeí yv́ng lúnlv́m rvt nø mòngkà kèní nònggùn zílv́m íe. Nv̀mlat taq nø Mati 16 tut 23 ciq rø̀ng dv̀ngò nø Mati 16 tut 23 ciq. Inìgø angí lè nø wv́l poshì nø Piter svng, Satan e, ngà mèpvng kaq èyølshì. Nà nø ngà dvpvt vtøp rà èíe. Nàí dèda mò we nø Gvray nø nò màrá. Vsvng lap kèní wa dèda mòe, a lòe. Yawe mòngkà svng dèda mò dvgvp Kàngpè Yesu nø ang taq mò nø dvshá dvki vrèò nø wurgàng taq vtaqò nø shìlv́m í longe. Inìgø todøni rá zunlv́m í longe wa nø Yesuí wedø mvshǿl shø̀ nò dvgvp nø, wedø shø̀ nò dvgvp nø Piterí nø Yesu svng tiqtong shø̀l shø̀ lò nø kadí nø wedø èshø̀n nø. Nà taq yadø tiq pv̀n gø bv́n mvdaq, yadø nø bv́n mvdaq a lò nò wedø Piterí Yesu svng wedø nà nø wa o. Wekvt rá Yesu rá wv́l poshì nø Satan e, ngà mèpvng kaq èyølshì. Nà nø ngà dvpvt vtøp rà èíe. Nàí dèda mò we nø Gvray nø nò màrá. Vsvng lap kèní wa dèda mòe, a lòe, wa nò wedø a lòe. Wedø yayv́ng gvzà hèng gø Yesuí Piter svng kadí ngà nò ma wa nìnò. Satan e, ngà mèpvng èyølshì a lò nà yv́ng nø Piter svng wedø ngà nìyà. Pàwá yadv́ngte kàngpè í Yesu, Piter svng wedø a lò ma, a lòng vyà ngò dvgvp nø Vkàngpè Yesu wurgàng taq shì nø wurgàng taq dvshá dvki vrèò nø shìlv́m lòng. Weyv́ng kèní rá zunlv́m lòng. Yalòng nø Gvray nøt, Gvrayí dvdu daqà we Gvray gvcvt í. Rvtnø Yesu rvgaq tø̀m svng dì dáì we nø yalòng dvgømlv́m rvt. Yalòng nø gvzà chvk we bv̀nlì. Yesu svng Gvrayí dvzv́r daqà we bv̀nlì yalòng í. Rvtnø yawe nø vsvng shvngbe dvpvt dvbùshv̀ngkà angké lòng. Welòng dvgømlv́m bv̀nlì Yesu í wàlv́m dvnø dì daqì we íe. Wervtnø yalòng svng vgá mò we Piter svng Yadø mvtø̄shì Yesuí ngàn yà. O. Nàí nø vsvng lap kèní wa dèda ngòe. Gvray nøt í lòng svng nàí nø mèdèda ngò. A lòng o, welòng mvtø̄shì. Ngàn yà. Weyv́ngshìe. Welòng nø pàwá lv́ng màwá nìnø. Yesu nø wurgang tø̀ng taq shì nø. Nøngmaq svng chv́nglv́m lòng yalòng nø dvbù shv̀ngkà ké lòng í rvt. Yalòng nø màwá mvdaq lòng, màdvgøm mvdaq lòng í rvt nø Yesu yadø Piter svng ngvn yà ngà we íe. Wà lòng yv́ng lúnshì. We nø Mati 26 tut 39 ciq nvng 42 ciq yv́ng gø rø dò dvgvp. Ang nø vzv̀ng kaq lø̀mle tiqzangcè di nø kóngkupshì dá ngí vjú røt sórí shø̀n we nø ngà vpèá bǿn daq nìnø gwìn yachv̀ng ngà taqkèní laq vlev̄m. Inìgø ngà nøt dø nø laq mø̀í, nà nøt dø mv̀ng laq í daq wae. Weyv́ng Yesu wedø røtshì yà. Getsemani kolwàng yv́ng gø wedø Yesu nø ang nø wurgang taq dvshà nø shìlv́m nò. Welòng hømlv́m í yá mì kvt nø ang nø yadø gvray kaq tvleshì nø vjú røtshì we í. Wenà yv́ng nø ang nøt ku kèní mvrø mò. Gvray nøt, ngà nøt dø nø laq mø̀í, nà nøt dø mv̀ng laq í daq. Gvray nøt í lòng svng. Angí wedø røt yà ngà, wedø vrá mèpvng tiqkvt gø wedø røtshì, o, wekvt rá tiqpaq, tiqkvt. Ang dìá mì nø vjú røt nò sórí, ngà vpèá, gwìn yachv̀ng ngà màaqshaq, ngà yv́ng kèní vlé mvdaq kèní nø, nà nøt wà laqí, wae, vní kvt wà kvt gø. Yachv̀ng gwìn, yalòng tìløp, wurgang taq, dvshàlv́m, mvhøtlv́m, aqlv́m gwìn yalòng, yalòng dø zá hìng we, Yesuí vhǿ mò we tìløp tiqpvt ma nø mòngkà taq nø shø̀ mò we íe. Dvshà mvhøt nø shìlv́m, yalòng zà, vlishì we tìløp yalòng. Angí màaqshaq ngà yv́ng kèní vlé mvdaq kèní nø, wa o, nà nøt wa laqí, wa e. Yesu nø wedø. Ang nøt, vsvng nøt ku kèní mvshø̀, mvrøtshì. Gvray nøt ílv́m lòng, gvray nøt svng. Angí mvdø̀ng, welòng svng vtoshì nø. Wedø tvleshì yà ngì. Yesu nø yalòng. Wurgang taq shìlv́m lòng. Yalòng nø gvzà vchak we bv̀nlì í rvtnø. Yalòng nø nøngmaq vsvng rì chøtchv́nglv́m rvtnø dvbù shv̀ngkà angké mvshǿl lòng. Yalòng í rvtnø. Yalòng yadø vshø̀m kvt vkàngpè nø wedø gvray mv́rdv̀ng nø gvray nøt ílv́m lòng svng júrøtshì yà ngì. Wa ang nøt ku mvrøtshì yà, ang nøt, ang bǿn mvyǿ ku mvrøtshì. Gvray nøt wa laqí, wa nø wedø vshø̀m kvt wedø røtshìe, wa. Wedø nø yalòng nø pàwálv́m yadv́ngte chak èmá wa dvgvp nø nv̀mlat nv̀mpvng 3 tut 15 ciq yv́ng nø we mvdv̀mø nà nvng svmaré mè dvhø̀ gø nà dvyø̀ nvng ang dvyø̀ dvhø̀ gø ngv̀ngshà í dvzv́rlv́m íe. Angí nà vgo chv̀ng vgo svng chip èjip longe. Nàí gø ang hí zǿ kaq èrú lú ngòe, a lòe. Yàmé nø bø̀ svng mvtá nò yv́ng nø, gvray shø̀n yà ngà kà íe. Nà dvyø̀ nvng ang dvyø̀ dvhø̀ gø, dvyø̀ wa kèní tiq gǿ svng wa shø̀. O, nà dvyø̀ wa kèní nø Satan svng. Ang dvyø̀ wa kèní nø svmaré mè dvyø̀ Yesu Kristu svng shvbung o. Ngv̀nshà í dvzv́rlv́m íe. Angí nø nà go svng chip èjip long nø nge. Nàí gø ang hí zǿ kaq èrú lú ngòe, a lòe. Dèyv̀ng nø Vkàngpè Yesu wurgang tø̀ng taq shv̀mshìí vtaqò nø Satan vgō svng chipchiplv́m bv̀nlì wàlv́m lòng svng yayv́ng gø shø̀ nòe. O, Sataní nø Vkàngpè svng wurgang taq vtaqò we, ang hí lòng wur, yadø shv̀mshìí vtaqò we, ang wur lòng vtaqò we, ang gø̀nshaq dvshíò we, yalòng nø ang hí zǿ svng rúò ku wa yayv́ng gø shø̀n yà. Èyv̀ng nø Gvray gvcvt mvdø̀ng lòng nø yalòng íe. Wurgang tø̀ng taq kèní Satan bø̀gó vgō svng chipchiplv́m lòng. Welòng. Yayv́ng gø Gvray nø darì kèní yalòng gvcvtshaq, Gvrayí dvdushaq, wedø Gvray nøt vl yà ni. Yalòng nø gvcvt nøngmaq rvcv́ng cèrì dvpvt vchvt we mvshǿl angké lòng nø yalòng íe. Wervtnø Koloshi 2 tø 15 ciq yv́ng kadø shø̀n. Cáng loksok vgō zǿmshǿrì nvng vmíng vkv́ng vl rì angmaqò cìl dv̀nkùngrì angí gvyaqò nø werì svng nø shvngbe mv́rdv̀ng nø shvraq chaqò dá ngí wurgáng tø̀ng kèní angmaq svng dv́ngkè bǿà. Wayv́ng shø̀n. Rvtnø wurgáng tø̀ng nø cáng Satan ang mèpvng zv̀n we cáng loksok shvngbe vgō zǿmshúrì shvngbe svng shvraq chaqò nø wurgáng tø̀ng kèní dv́ngkèò we bv̀n. Yayv́ng gø Yesuí wà yà ngà. Wervtnø wurgáng tø̀ng taq Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt nø gønshaq shì lòng nø ya vcáng pè vgō svng chipchip bǿà we bv̀nlì íe. Wurgáng tø̀ng kèní cáng pè svng dv́ngkè bǿà wa nø yayv́ng gø shø̀n lòng we íe. Rvtnø yalòng wurgáng tø̀ng taq Yesu shì lòng nø gvzà nøngmaq dvpvt vchvk vtvng we mvshǿl angké èí yà íe. Wa lòng nø yv́ng røtshì. Wenø 1 Korintu 13 tut, 15 tut 3 ciq nvng 4 ciq yv́ng Polo íe rù yà. Kadø íe wani ngàí namaq svng tvleng yv̀ngà we nvmbat tiq vchvk lòng nø ngàí gø vto lún yv̀ngà. Yalòng nø shànshér kàru taq vrū yà ngà dø Kristu nø nøngmaq mvrà rvt shì nø ang svng kv́m yà ngà. Vrá shànshér kàru taq vrū yà ngà dø tiqdvchá vshø̀m ni wani taq ang zun lú ngì. Vlòng nø dvbù shv̀ngkà. Poloí shø̀n nò we dvbù shv̀ngkà lòng íe. Yalòng dvbù shv̀ngkà nø Vkàngpè Yesu wurgáng taq shì nø kv́m bǿà nø zun lú ngì lòng welòng svng shø̀n nò we íe. Welòng mvshǿl íe. Rvtnø dvbù shv̀ngkà. Ongkà taq dvbù shv̀ngkà. Yalòng nø Vkàngpè Yesu wurgáng taq shì bǿì, shvt bǿà nø shì bǿì. Wekvt ang svng nø kv́m bǿà. Vshø̀m ni wani taq shì yv́ng kèní zun lú ngì. Walòng nø nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng dvpvt dvbù shv̀ngkà angké lòng íe welòng íe. Vkàngpè Yesu wurgáng tø̀ng taq shì yà ngì lòng. Mèyv́ng kèní zun lú ngì lòng. Nø gvzá nøngmaq dvpvt dvbù lv́m, dvbù shv̀ngkà angké mvdø̀ng lòng. Nø yalòng Vkàngpè Yesu wurgáng taq gønshaq zíshì nø shì yv́ng kèní zun lú ngì lòng. Yalòng íe. Walòng íe yv́ng nø yv́ng lúnshìe. Wervtnø Vkàngpè nø shì yv́ng kèní zuná mì lòng nø shvngbe dvpvt dvbùlv́m vtvng dvbù shv̀ngkà í daqì we íe. O, shì vsvng nø shì yv́ng kèní dø vleá mì, béá mì, màlá mì, mvyv́ngshìá mì. Weyv́ng gvsvng dvpvt nø shì yv́ng gø béá mì we íe. Inìgø Vkàngpè Yesu nø wedø mø̀í, nøngmaq dø mø̀í, vsvng dø mø̀í. Ang vrá vshø̀m ni wani taq zun lú ngì. Wervtnø yalòng nø Vkàngpè Yesu mèpvng zv̀nlì dvpvt nø gvzá yadø dvbúrà vtvng shv̀ngkà í yà yà ngà. O, nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng Shì lòng svng svre nø shì lòng vshuq wáshàì rì shvngbe dvpvt nø dvbúrà vtvng dvbùshv̀ngkà nø yalòng íe. Wa ò nøngmaqí wedø yv́ng lúnshìe. Wervtnø yalòng Vkàngpè Yesu wurgáng taq shì lòng. Wekvt nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zòná mì lòng. Yalòng nø nøngmaq dvpvt dvbùshv̀ngkà angké mvdø̀ng lòng nø welòng íe. Wervtnø Roma 10 tut 17 ciq yv́ng kà dø shø̀n. Wervtnø kv́mnøt nø dvbùshv̀ngkà tá lú nò yv́ng kèní í nø dvbùshv̀ngkà welòng nø Kristu ang mòngkà íe. Amen dø shø̀n. Nøngmaq kv́mnøt nø kàyv́ng kèní bv̀ne má wa nø Yesu wurgáng taq shì nø kv́m bǿà nø zun lú nì we dvbùshv̀ngkà yalòng svng kv́m yv́ng kèní wa o. Yalòng svng tá lú nò yv́ng kèní mòngkà wedø kv́mnøt. Welòng svng tá lú nò yv́ng kèní kv́mnøt yalòng nøngmaq taq vl lú nì we, vl we, welòng kv́mnøt mvdø̀ng, nøngmaq kv́mnøt mvdø̀ng vrv̄ngshì we nø Kàngpè Yesu wurgáng taq shì nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zun lú nì lòng yalòng taq vrv̄ngshì we kv́mnøt. Welòng nøngmaq kv́mnøt nø we yv́ng kèní bø̀n lú nì we í. Dvgá pv̀n svng kà mì yv́ng kèní bø̀n we mv-í. Mvdø̀ng nøngmaq kv́mlv́m lòng nø Vkàngpè Yesu wurgáng taq shì nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zun lú nì wa we dvbùshv̀ngkà yalòng mvdv̀m taq vrv̄ngshì we kv́mnøt. Yalòng tá lú nò yv́ng kèní bø̀n we kv́mnøt. Welòng íe mvdø̀ng. Nøngmaq kv́mnøt gø dvgá yv́ng kèní bø̀n we mv-í. Yalòng mvdø̀ng nø Kàngpè Yesu wurgáng taq shì nø zun lú nì nò yv́ng kèní nøngmaq kv́mnøt nø we yv́ng kèní pv́ngshì we íe. Welòng yv́ng kèní vrv̄ngshì we íe. Walòng yayv́ng nø shø̀ lòng we íe. Wervtnø Kàngpè Yesu wurgáng taq shì lòng nø nøngmaq dvpvt gvzà chvk we dvbùshv̀ngkà angké lòng íe wa wervtnø shø̀ we íe. Roma 10 tut 9 ciq nvng 10 ciq gvrøng lv́m. Nà nònggø Yesu nø Vkàngpè èngànge wa nø nà chà ngò sórí. Nà nøt mvcø̀n vdòng taq nø ang svng shì yv́ng kèní Gvrayí dvzun yà ngà wa nø èkv́m kvt kèní nø nà gø̀nshaq lúnlv́m íe. Kadø íe wani vsvng døngman we dvdut lúnlv́m nø nøtní kv́m yv́ng kèní íe. Vrá gø̀nshaq lúnlv́m gø nònggø mí vchà ngò yv́ng kèní íe. Rvtnø yalòng nøngmaq døngman we dvdut naì lòng gø Kàngpè Yesu wurgáng taq shì nø zun lú nì lòng taq kèní wa íe. Nøngmaq í gø̀nshaq lú nì lòng gø Vkàngpè wurgáng taq shì yà shì bǿì we shì nø zuná mì we Kàngpè svng vchà nì yv́ng kèní nøngmaq gø̀nshaq lú nì we íe. Amè chutchv́ng lú nì we íe wa nò yà gø adø gøt mvshúng mvdø shø̀. Ewe pø̀yv́ng èrá tiqlòng tiqlòng vní lòng lòng pø̄ ngò ewe lòng taq. Wervtnø nøngmaq chutchv́ng we lú nì lòng nø Vkàngpè Yesu Kristu svng nònggø mí vchà nì nø nøngmaq nøt mvcø̀n taq nø ang svng shì yv́ng kèní Gvrayí dvzun bǿà wa nø ká nì kvt kèní nø nøngmaqí gø̀nshaq lú nìe, chutchv́ng we lú nìe wa nø yv́ng nø shø̀. Wervtnø nøngmaqí gø̀nshaq lúnlv́m, nøngmaqí døngman lòng lúnlv́m rvtnø gø Vkàngpè Yesu Kristu svng nø shìá mì yv́ng kèní Gvrayí dvzun bǿà wa lòng nøt mvcø̀n taq ká mì yv́ng kèní nøngmaq svng døngman we dèdut nàìe. Wurgáng taq shì nø zun lú ngì pè Yesu bø̀ng svng vchà ngì nø nøngmaq Vkàngpè èǿngànge wa nø vchà ngì kvt kèní nø nøngmaqí gø̀nshaq lú nìe. Wa nø yv́ng nø shø̀. Wervtnø yalòng Vkàngpè Yesu wurgáng taq shì nø zun lú ngì we mvshǿl yalòng nø nøngmaq chutchv́ng we lúnlv́m, nøngmaq døngman we lúnlv́m, nøngmaq gø̀nshaq lúnlv́m mvshǿl angké we lòng íe. Dvgá pv̀n yv́ng kèní mø̀í. Dvgá rì yv́ng kèní mø̀í. Yalòng svng Kàngpè Yesu wurgàng taq dvshà mvhøt vhǿ mò nø shìá mì nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zø lú mì we yalòng svng ká mì yv́ng kèní yalòng svng vchà mì yv́ng kèní nøngmaqí døngman we lú nìe. Nøngmaq døngman we dèdung nàìe. Gø̀nshaq lú nìe. Wa nø yayv́ng nø shøq we íe. Wervtnø Vkàngpè Yesu wurgàng taq shì nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zø lú ngì wa we dvbù shv̀ngkà yalòng nø nøngmaq dvpvt vtvng shaq vchvk we nøngmaq í døngman, nøngmaq kv́mnøt vlv́m, nøngmaq døngman we dvdut nalv́m, nøngmaq gø̀nshaq lúnlv́m mvshǿl angké lòng yalòng íe. Wa ó mò kàdá. Roma 6 tut 3 ciq nvng 4 ciq gø Roma. Roma 6 tut 3 ciq nvng 4 ciq. Kristu Yesu vdòng taq tìløp lún bǿshà rìí dv́ngte nøngmaq nø angshi lòng vdòng gònglv́m tìløp lún bǿshà lòng í we svng namaqí mèshánøng ma. Wervt nøngmaq nø tìløp lòng taq kèní ang nvng tiqdø shìv́mshà nø èkǿm bǿshà. Yalòng nø vpè ang ngø̀r dvgùng jòr weí Kristu svng shì yv́ng kèní dvzun bǿà dø tiqdvchá. Welòng døni nøngmaq svng gø gø̀nshaq angshv́r taq cv́n lúnlv́m rvt dèzun bǿshà we íe. Rvtnø nøngmaq Vkàngpè svng kà mì nø nøt língshàì nø Vkàngpè bòng svng vchà ngì nø wekvt nø nøngmaq tìløpshàì lòng yalòng gø. Nøngmaq tìløpshàì lòng yalòng gø Vkàngpè Yesu wurgàng taq shì nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zun lú ngì lòng yalòng í, yalòng svng shvbung yà yalòng nvng yadø chøp wa welòng taq nøngmaq nø welòng svng vchà ngì we, welòng svng dvchà ngì we í, welòng svng nøngmaqí shvkse wàì we í tìløpshì lòng gø. Welòng gø. Nøngmaq tìløpshàì lòng gø welòng Vkàngpè Yesu wurgàng taq dvshà nø shì nø kv́m bǿà nø zun lú ngì lòng. Welòng nøngmaqí shvkse wáshàì nø tìløpshàì we gø yalòng mvshǿl taq wa íe wa lòng yayv́ng gø yv́ng lúnshì. Yayv́ng gø wervt nø shø̀ mò we í ó. Kristu Yesu vdòng taq tìløp lún bǿshà rì í dv́ngte nøngmaq nø angshi lòng vdòng, angshi lòng vdòng gònglv́m tìløp. Kàngpè Yesu shì lòng yv́ng svng nøngmaq gòngì we tìløp yalòng taq kèní nøngmaqí yadø gòngì we íe. Wekvt nø welòng tìløp lòng, tìløpshì bǿshà lòng taq kèní ang nvng tiqdø shìv́mshà wa íe, yv́ng shìv́mshà nø nøngmaq nø èkv́m bǿshà wa tìløpshàì lòng. Tìrv́m lupshàì lòng nø Vkàngpè nvng tiqdø shì nø èkv́m bǿshà lòng í. Welòng svng yayv́ng gø shvbung mò ó. Welòng nvng tiq rá wa íe. Vkàngpè nø zvng shì yà ínìgø nøngmaq tìløpshàì lòng taq kèní nøngmaq nø Vkàngpè nvng tiqdø shì nø èkv́m bǿshà. Welòng svng nøngmaq weyv́ng gø nøngmaq nø Vkàngpè nvng tiqdø shì nø èkv́m bǿshà we. Welòng yayv́ng gø dvta nò we íe. Wekvt nø vpè ang ngø̀r dvgùng jòr weí Kristu svng shì yv́ng kèní dvzun bǿà dø tiqdvchá. Ayo. Welòng døni nøngmaq svng gø gø̀nshaq angshv́r taq cv́n lúnlv́m rvt dèzun bǿshà we íe. Tìrv́m èløp bǿshà. Èkv́m bǿshà yv́ng kèní rá tì yv́ng kèní Vkàngpè Yesu svng angpèí, Gvrayí dvzun bǿà dø nøngmaq gø, welòng døni gø, Yesu Kristu vdòng taq nøngmaq gø yadø dèzun bǿshà nø lvpat angshv́r taq cv́n lúnlv́m rvt nø dèzun bǿshà. Wa nøngmaq Yesu nvng tiqdø èkv́m bǿshà nø èløp bǿshà nø Yesu nvng tiqdø dèzun bǿshà lòng nø lvpat angshv́r taq cúnshì lúnlv́m rvt, cv́n lúnlv́m rvt nø íe. Wa. Wervt nø tìløpshàì we yalòng gø Yalòng dvbù shv̀ngkà angké lòng yalòng kàngpè Yesu wurgáng taq shì nø kv́m bǿà nø zun lú ngì lòng. Yalòng taq nøngmaq gø wedø dvchukshàì nø tìløpshàì nø vkàngpè nvng tiqdø nà taq bǿshà nø tiqdø shì bǿshà nø rá kàngpè nvng tiqdø dø zun bǿshà we lvpat angshv́r taq nøngmaq cúnshì lún bǿshà we yalòng gø kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng mvshǿl yalòng svng wa yayv́ng gø chøp wa nøngmaq svng yayv́ng gø wá dèzá rì we nøngmaq svng wedø dègòng ngì nø welòng kàngpè Yesu wurgáng taq shì nø zun lú ngì lòng taq vkàngpè nvng tiqdø yadø mvngú lú nì we yayv́ng gø shø̀ nò we íe. Wervt nø yalòng kàngpè Yesu ò dvbù shv̀ngkà yalòng nø wurgáng taq shì nø kv́m bǿà nø shì yv́ng kèní zun lú ngì yalòng zaqchaq yalòng kuwa nøngmaqí yayv́ng gø yadø wáshì dvzv́r rì. Wervt nø tìløp lún nì lòng, tìløpshàì lòng nø nøngmaq nø weyv́ng gø shànshér pvlacè gvrayí èzí nø shànshér pvlacèí shøl we lvpat angshv́r taq nøngmaq svng kàngpè Yesu nvng yadø vdòng taq cúnshì dèzv́r bǿshà yalòng íe. Wa o. Galatia 2 tut 20 yv́ng Polo kadø shø̀n. Poloí welòng kàngpè Yesu wurgáng taq vtaqò nø shì nø kv́m bǿà nø cúnshì lòng. Ang lvpat taq gø welòng shvkse wáshì yv̀ng kadø wáshì má wà nìnø. Ngà nø Kristu nvng tiqdø nà taq bǿngà. Ang gø ang lvpat, akvt ang bv̀nná rì we lvpat lòng shǿnshì we í. Akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà mvǿngà. Ngà vdòng taq Kristu cúnshì we lè íe. Shagóng akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà svng èshv̀ng nø ngà dvpvt ang vdè góng zíshì bǿì we gvray angcè pè kaq kv́m yv́ng kèní cúnshø̀ng we íe. Ayv́ng gø Poloí gø zá shvlacè shø̀n yv̀ng. Ngà nø Kristu nvng tiqdø nà taq bǿngà. Shvngv́mà wa kà í we. Nà taq bǿngà Kristu nvng tiqdø shvngv́mà. Akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà mvǿngà. Yv̀ng nø vzv̀ng ang cúnshì gø svng li gø mvǿngà wa kà í. Ngà vdòng taq Kristu cúnshì we lè íe. Ngà vdòng taq Yesu Kristu cúnshì we íe. Welòng nø Yesu Kristuí èzí bǿshà we lvpat shv́r taq ang cúnshì lòng tvnuò we íe. Akvt ngà cúnshø̀ng lòng nø wa o. Ngà svng èshv̀ng nø ngà dvpvt ang vdè góng zíshì bǿì we gvray angcè pè kaq kv́m yv́ng kèní cúnshø̀ng we íe. Akvt ang cúnshø̀ng lòng nø ang svng gvzà èshv̀ng nø ang dvpvt, ang vdè góng wurgáng taq zíshì bǿì we gvray angcè pè Yesu Kristu svng kv́m yv́ng kèní cúnshø̀ng we íe. Wa nø yv́ng shø̀n ò we íe. Wenø Poloí yalòng shø̀n ò we nø ang lvpat angshv́r kadø wa lvpat angshv́r taq kvt cúnshø̀ng yà wa lòng yalòng shø̀n ò we íe. Wenø yalòng shø̀n ò we gø vkàngpè Yesu wurgáng taq vtaqò lòng kv́m bǿà nø zun lú ngì lòng. Vkàngpè Yesu svng kv́m yv́ng kèní akvt ngà cúnshø̀ng lòng nø welòng kv́m yv́ng kèní cúnshø̀ng we íe. Wa nø Poloí yadø shø̀n yà ngà. Rvt nø akvt nøngmaq lvpat gø wedø í dv̀ng wa. Nøngmaq nø Yesu svng kà mì nø toshì bǿshà yv́ng kèní nø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø wurgáng taq nà taq bǿshà. Akvt nøngmaq cúnshàì lòng nø vzv̀ng nøngmaq svng gǿ mø̀í, wegǿ mø̀í. Yakvt nøngmaq vdòng taq cúnshì we nø Kàngpè Yesu Kristu íe. Kàngpè Yesu Kristu taq kèní dèzun bǿshà we cv̀mshv́r gǿ yagǿ íe. Wervt nøngmaq cúnshàì lòng nø nøngmaq svng èshø̀ng mì nø wurgáng taq ang gønshaq zíshì bǿì we Gvray ang svng angcè pè Yesu Kristu svng kv́m yv́ng kèní cúnshàì we íe. Wa nø yv́ng shøq we íe. Wervtnø dèní yalòng taq, yalòng shø̀n nø gvzà rvnaqe. Tø̀n gø gvzà v̄le. Akvt nø yadø kadvngshì ni vchvk ráì wa lòng o, shálv́m rvtnø dèní nø welòng shø̀n ò kàí. Kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng taq shì nø kv́m gv̀n nø zun lú mì lòng. Yalòng nø nøngmaq rvcv́ngcè gǿ rvp vsvng gǿ rvp dvpvt kv́mnøt angké dvbong angké angrø lòng. Dvbù shvngkà angké mvdv̀m lòng we lòng íe. Wa lòng nøngmaqí cìngrà laq lún tvmè pvng nø yalòng Kàngpè Yesu wurgáng taq shì nø zun lú mì lòng nø mèpvng nø rá tiqpvt nøngmaq cv̀nshì lún nvng cv̀nshì nvng wàí dèní nø dv́ngte wàí íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngkà tán nø yv́ng kèní shvmán jejú ìshøt ìgv̀n lelún nø.